Un kos ku mi ke subrayá ta esaki, m'a papia ku e direktor di DNM personalmente e dia di e OV, e reunion públiko di Carmabi, unda ku m'a puntr'ele pasobra den e tempu ku e rapòrt ki a wòrdu saká, Marisol Lopez Tromp tabata minister di ku ta ta enkargá ku RBZI. Anto e mes a informá mi personalmente dos biaha m'a puntr'ele, E di si mi a duna un presentashon di e rapòrt Carmabi na minister. Awor, dikon esaki ta importante? Pasobra tempu ku e tabata minister e no a hasi nada i e ta desmentí tambe den reunion públiko ku esaki no ta bèrdat. Di un rato e no a haya e presentashon aki miéntras ku e direktor ta kontradisí. Awor, e direktor polítikamente no tin nada di pèrdè, shonnan. Si ta atrobe nos ta wak un Marisol ku ta gaña. Pakiko? Pasobra e ke defendé su imágen pa pueblo, su imágen polítiko, pa asina e por gana algun voto. Pero mi ke bisa desde akinan e ta hopi desepshonante, no? Ora ku bo no por para den bo sapato pa e desishonnan ku bo a tuma. Pero esaki no ta algu ku ta bini den bes en kuando, e ta algu sistemátiko di señora Marisol Lopez Tromp ku ta gaña konsistentemente riba tur sorto di kos. I mi ke kòrda tambe ku tempu ku e tata parti di e konstelashon di avp, pa añas largo nada no a wòrdu invertí den RWZI, un miyon florin so. Miéntras awoki ya tin miyones den un par di aña ta wòrdu invertí pa solushoná e problema. Unda ku en kuestion el a aseptá esaki siendo di ta presidente di parlamento i no a hasi muchu kos pa asina aliviá e problema aki. Nos por wak tambe e trayektoria di señora Marisol Lopez Tromp kon sistematicamente siendo voorzitter di Staten a gaña ku señor Chris Dammers a dale un mokete na su kachete siendo ku a bin resulta despues ku ta e mes e a haye den un tomzitting unda ku sentencia kai en kontra di djele. I asina ei tambe mi ke mi ke rekorda pueblo e ta ta bis'é publicamente pero mi ta kere hendenan no ta ta comprende. E ta ta bisa, e ta ta lucha supuestamente pa e ambtenaarnan haya nan 5% bek, pero e ta ta bisa tambe den e mesun frase, e ta ta bisa, si mi no haya mi 25% bek, e 5% tampoco no por wòrdu paga. Ke men, e ta ta wòri mas ku su sako promé ku esun di pueblo. Saki shonnan ta lokual e ta representa, e gañamentu ku tin konstantemente i ta p'esei tambe no por no por no por konfia Marisol Lopez Tromp. Un otro kos ku el a gaña tambe ta e implementashon di fase. Ora ku nos ta tin e reunion públiko di fase, el a bi e Minister Rocco Chong a trese evidensia ku Marisol ta tabata ta den 10 di Ministerraad ku a yuda den e implementashon i aprobashon pa trese fase. Pero den reunion públiko e no ta sa di nada. Nunka e no ta kòrda. E no ke men ku el a aprobá ni e ta ta parti di nada. Anto esaki ta e tipo di aktitut ku e polítiko Marisol Lopez Tromp ta. Hopi lamentabel. Mi ta kere komo polítiko nobo nos tin ku para pa e bèrdat. Nos tin ku trese e bèrdat na pueblo, informashon al kaso i korekto i stòp di hunga polítika pa asina ei por krese polítikamente. Mi ta kere e konan ki ta importante pa trese dilanti, pasobra mi ta haya hopi lamentabel ke ta saka un video di RWZI hungando un wega polítiko mientras ku evidensia awe mi a trese kon e señora aki ta hungando ku pueblo, ku sentimiento di pueblo, pero en realidat ora ku su voto mester konta pa e desaroyo positivo di Aruba no ta aporta nada i no tin nada di balor agregá pa e pueblo di Aruba.